Durante décadas, su voz fue el rugido de México, fuerte, indomable, profunda. Lucha Villa no solo cantaba rancheras, las habitaba, las transformaba en gritos de libertad. En una época donde las mujeres debían ser dulces y discretas, ella cantaba con el alma de un torbellino. Con su falda larga, su mirada desafiante y su tono grave, se convirtió en la mujer que le habló de tú al machismo y lo miró de frente. Desde los años 60, su voz llenó palenques, radios y cines. Era imposible no reconocerla. Esa mezcla entre fuerza y ternura, entre orgullo y dolor. Pero detrás de la artista poderosa se escondía una mujer frágil, agotada por los escenarios, las giras y los amores que la consumían. Su vida fue una canción ranchera hecha carne. Amó con locura, sufrió en silencio y volvió a cantar como si el alma no se rompiera. Hasta que un día, el silencio la alcanzó. En 1997, una cirugía estética aparentemente rutinaria terminó en tragedia. Lucha Villa entró al quirófano como diva y salió sin voz, víctima de un error médico que la alejó para siempre de los escenarios. El país entero guardó silencio. La mujer que había desafiado al mundo quedó atrapada en el mutismo más cruel. Esta es la historia de una leyenda que lo tuvo todo: fama, amor, poder, y que perdió lo único que la hacía eterna. La historia de Lucha Villa, la mujer que desafió al machismo y perdió su voz en el quirófano. Luz Helena Ruiz Bejarano, conocida para siempre como Lucha Villa, nació el 30 de noviembre de 1936 en Camargo, Chihuahua, en un México todavía rural, pobre y profundamente conservador. Su destino parecía ser el de muchas mujeres de su tiempo: casarse joven, criar hijos y callar. Pero desde niña, su voz desobedecía esa condena. Tenía un tono grave, potente y con un color que no encajaba en los estándares femeninos de la época. Cuando cantaba, no imitaba a nadie, sonaba como ella misma. Su infancia fue modesta. Creció entre ranchos, corrales y radios que transmitían las voces de Jorge Negrete, Pedro Infante y Lola Beltrán. De todos ellos, aprendió algo distinto: la elegancia, la fuerza y la emoción. Pero su carácter era más rebelde. Yo no quería ser la novia del mariachi, quería ser el mariachi, recordaría años después con su risa sonora. A mediados de los años 50, Lucha dejó Chihuahua y viajó a la Ciudad de México con una maleta, un vestido y un sueño: cantar. Al principio, la rechazaron por su voz grave, considerada demasiado masculina. Las disqueras buscaban dulzura, ella ofrecía fuego, pero su talento era imposible de ignorar. En 1961, grabó su primer disco y el público descubrió a una mujer que no pedía permiso para existir. Con canciones como Media Vuelta y Copa tras Copa, se ganó el respeto del público masculino y la admiración de las mujeres que por fin encontraban una voz que las representaba. Su presencia en el escenario era hipnótica. No necesitaba moverse demasiado. Bastaba con su mirada firme y su voz de trueno para dominar al público. En los palenques, donde el ambiente era rudo y los hombres bebían y gritaban, ella imponía silencio. Yo me subía a cantar y se callaban, no por miedo, sino por respeto, dijo una vez. Esa mezcla de autoridad y calidez la convirtió en una leyenda viviente. En los años 60 y 70, Lucha Villa reinó en la música ranchera junto a figuras como Lola Beltrán y Amalia Mendoza, pero mientras ellos mantenían un perfil más tradicional, Lucha era distinta. Sus letras hablaban de mujeres que bebían, que deseaban, que se equivocaban y que seguían adelante. Canciones como Amanecí en tus brazos o Ya no me interesas no eran solo melodías, eran declaraciones de independencia. En una sociedad machista, ella se convirtió en la voz del orgullo femenino. Su talento la llevó también al cine. Participó en más de 50 películas, compartiendo créditos con iconos como Pedro Armendáriz, Antonio Aguilar y Vicente Fernández. Su presencia ante la cámara tenía el mismo magnetismo que su voz: natural, fuerte, honesta.
En la pantalla grande, interpretó a campesinas, madres, amantes y mujeres que desafiaban su destino. Cada papel era un reflejo de ella misma, una mujer que sabía amar, pero que también sabía marcharse. A pesar del éxito, su vida personal estuvo marcada por turbulencias. Se casó 3 veces y en cada relación enfrentó los mismos fantasmas que denunciaba en sus canciones: infidelidad, desigualdad, celos. Sus amores fueron tan apasionados como destructivos. «Yo no sé amar a medias», solía decir. Detrás del aplauso, había una mujer cansada, vulnerable, que encontraba refugio en el escenario porque fuera de él, el mundo era más cruel. El público la amaba porque la sentía real. No fingía perfección ni buscaba lástima. Si estaba feliz, cantaba con alegría. Si estaba herida, lo dejaba notar. En un medio donde las mujeres debían sonreír sin importar el dolor, Lucha Villa se atrevió a ser humana, y esa humanidad fue su mayor fortaleza. En la década de los 80s, cuando la música ranchera comenzó a perder terreno ante las baladas y el pop, Lucha siguió siendo una figura de respeto absoluto. Su voz se volvió más grave, más rasgada, pero también más profunda. Cada interpretación suya parecía contener décadas de emociones contenidas. Cantaba como si cada palabra fuera una confesión. Sin embargo, detrás de esa fortaleza empezaban a notarse señales de cansancio. Las giras largas, las presiones, los compromisos y los desengaños acumulados empezaron a pasarle factura. Aún así, nunca se retiró. «Mientras tenga voz, cantaré», dijo en 1995, sin imaginar que el destino le prepararía la prueba más dura. En 1997, una cirugía estética de rutina, una liposucción, cambió su vida para siempre. Durante el procedimiento, sufrió un paro cardiorrespiratorio que la dejó en coma y le provocó daño cerebral. Cuando despertó, había perdido la voz y gran parte de sus facultades motoras. La mujer que había conquistado a México con su canto ya no podía hablar. El país entero lloró su silencio. En los medios, sus colegas, Vicente Fernández, Juan Gabriel, Rocío Dúrcal, expresaron consternación. Nadie podía creer que la voz más poderosa del norte se había apagado en un quirófano. Lucha Villa, la mujer que había cantado contra todos, había sido vencida por el silencio. Y sin embargo, su leyenda no murió ahí. Su hija, Rosa María, declaró: «Mi madre ya no canta, pero sigue viva, y cuando sonríe, parece que canta con los ojos». Desde entonces, Lucha Villa vive retirada en su tierra natal, lejos de los escenarios, rodeada de su familia y del cariño de un país que no la olvida. Su historia no terminó con su voz. Su legado sigue hablándonos cada vez que suena una de sus canciones en la radio o cuando una mujer decide levantar la cabeza y no pedir disculpas por ser fuerte. Porque Lucha Villa no fue solo una cantante, fue una revolución en falda larga. En los años 70 y 80, Lucha Villa ya no era solo una artista, era una institución. Su presencia llenaba palenques, teatros y plazas enteras. Cuando subía al escenario, el público se ponía de pie antes de que sonara la primera nota. No importaba si era en Guadalajara, Monterrey o Los Ángeles, el rugido era el mismo: «Lucha, lucha, lucha». En una época donde el machismo dominaba el espectáculo, ella se convirtió en una fuerza imposible de ignorar. En los palenques, lugar reservado históricamente para hombres, se ganó el respeto a base de talento y carácter. Mientras los mariachis afinaban sus instrumentos, ella se erguía en medio del humo de los cigarros, el olor a tequila y el bullicio de los asistentes. Vestida de charra, con su falda larga y su mirada firme, dominaba el escenario con la autoridad de una reina. «Yo no canto para complacer, canto porque tengo algo que decir», afirmaba con orgullo. Su repertorio se convirtió en parte de la identidad nacional. La tequilera, No discutamos, Amanecí otra vez entre tus brazos, Copa tras copa, Pa' todo el año, canciones que se cantaban en cantinas, en bodas, en funerales, en todo lugar donde el amor y el dolor se encontraban.
Lucha Villa era la voz de un México que se atrevía a sentir. En televisión y cine, su magnetismo era igual de poderoso. Participó en más de 50 películas y en cada una demostró que la fuerza femenina podía tener múltiples rostros. En El Gallo de Oro, 1964, compartió créditos con Ignacio López Tarso y se consolidó como actriz de carácter. En Domingo Corrales, 1967, Valente Quintero, 1973, o El lugar sin límites, 1978, mostró una versatilidad que pocas intérpretes de su generación podían igualar. En ese último film, dirigida por Arturo Ripstein, interpretó a la mujer que observa con empatía y dolor el destino de los marginados, anticipando una sensibilidad moderna en pleno México conservador. Pero mientras su arte ascendía, su vida privada ardía. 3 matrimonios, 3 guerras. El primero con el médico José Villalobos le dio estabilidad y 2 hijos, pero también rutina y desencuentros. El segundo con el empresario Raúl Morales fue una tormenta de celos y traiciones. Y el tercero, con Carlos Ulloa, mezcló pasión y agotamiento. He amado mucho, pero me he equivocado más, reconocería con una sonrisa amarga. Sus problemas personales alimentaban la prensa, pero también su repertorio. Cada ruptura era una canción nueva, cada herida una interpretación más profunda. Cuando cantaba "Ya no me interesas", su voz no solo transmitía despecho, transmitía la experiencia de quien ha llorado demasiado y aún se levanta para seguir. A mediados de los 80, la industria comenzó a cambiar. El pop invadía las radios, los jóvenes buscaban otros ídolos. Sin embargo, Lucha Villa se mantuvo firme. No cedió a las modas. Mientras algunos intentaban modernizar su sonido, ella seguía fiel a su mariachi y a sus letras. No necesito maquillar mi voz para que me escuchen, decía con orgullo. Y tenía razón, su voz seguía siendo un terremoto emocional. Pero esa voz, su mayor don, empezaba a mostrar señales de agotamiento. Las largas giras, las noches sin descanso y los años de cantar sin micrófono habían pasado factura. En los últimos conciertos, su tono sonaba más ronco, sus respiraciones más cortas. Los médicos le recomendaron descansar, pero ella se negó. "El día que deje de cantar, me muero", respondió. En 1997, esa frase se convirtió en profecía. Buscando una mejor estética para un nuevo proyecto televisivo, decidió someterse a una liposucción en la Ciudad de México. Nadie imaginó el desenlace. Durante la operación, sufrió un paro cardiorrespiratorio que la dejó al borde de la muerte. La noticia se propagó como pólvora. Lucha Villa en coma tras cirugía estética. México entero contuvo la respiración. Durante semanas, los titulares cambiaban entre la esperanza y la tragedia. Algunos decían que despertaría, otros que no sobreviviría. Finalmente, abrió los ojos, pero ya no volvió a cantar. La falta de oxígeno durante la operación le había causado daño cerebral y pérdida total de su voz. El silencio cayó sobre un país acostumbrado a escucharla. Fue un duelo colectivo. En los palenques, los mariachis guardaban un minuto de silencio antes de tocar la tequilera. En los programas de televisión, artistas como Vicente Fernández y Juan Gabriel le dedicaron canciones. "Se nos quedó muda la voz de México", escribió un periodista conmovido. Lucha Villa se retiró discretamente a su casa en San Luis Potosí y luego a Chihuahua, bajo el cuidado de su familia. No concedió más entrevistas, no permitió cámaras. Su imagen quedó congelada en la memoria. La mujer erguida, fuerte, con voz de trueno y mirada de fuego. Pero incluso en su silencio, siguió presente. Sus discos seguían vendiéndose, sus películas volvían a proyectarse, y nuevas generaciones descubrieron su legado. Cada intérprete de música regional que se atrevió a levantar la voz, desde Aída Cuevas hasta Ana Bárbara, le debe algo a Lucha Villa. Su caída no fue el final, sino la confirmación de su grandeza. Perdió la voz, pero no el alma. Se volvió símbolo de resiliencia, de dignidad y de amor eterno al arte. Como escribió un cronista, el destino le quitó lo que más amaba, pero no logró quitarle lo que era. Hoy, cuando suena su música, México recuerda que una mujer, una sola, se atrevió a desafiar a todos los hombres y al destino.
y aunque el quirófano apagó su voz, su eco sigue vivo en cada nota que alguna vez cantó. Porque Lucha Villa no murió, solo guardó silencio. El día que Lucha Villa perdió la voz, México perdió mucho más que una cantante. Perdió una parte de sí mismo. Su voz era un espejo del país, fuerte, contradictorio, orgulloso y sensible. Cuando esa voz se apagó, algo en la identidad nacional también quedó en silencio. Después del accidente quirúrgico de 1997, el destino le dio una segunda oportunidad para vivir, pero a un precio demasiado alto. La mujer que había cantado para multitudes, que había hecho llorar a los palenques y a los teatros, despertó en un mundo donde ya no podía pronunciar palabra. Su voz, ese instrumento que era su alma, se había ido para siempre. Los primeros meses fueron los más duros. Según su familia, Lucha luchó con desesperación. Intentaba hablar, pero solo salían sonidos quebrados. Los médicos explicaron que el daño cerebral era irreversible. Su cuerpo estaba vivo, pero su espíritu parecía suspendido en el tiempo. Quienes la visitaron en esos días cuentan que sus ojos lo decían todo: frustración, tristeza, resignación. Para un artista que había vivido a través de la música, el silencio fue un castigo. Su identidad, su razón de ser, se había desvanecido. Cuando un cantante pierde la voz, pierde el alma, dijo una vez Lola Beltrán. Lucha lo entendió mejor que nadie. Su vida entera había girado alrededor de esa voz que hacía temblar paredes, y de pronto no quedaba más que el eco. La prensa fue despiadada. Titulares sensacionalistas hablaban de la tragedia de la Reina del Norte, la diva en coma o la voz que murió en el quirófano. Algunos medios llegaron a publicar fotos de su recuperación sin permiso, explotando su dolor. Pero su familia, encabezada por su hija Rosa María, decidió protegerla. Alejaron las cámaras, cerraron las puertas y pidieron respeto. Mi madre no necesita compasión, necesita silencio, declaró. Durante años, Lucha Villa vivió lejos del foco público. En su casa de San Luis Potosí, rodeada de flores, santos y fotografías antiguas, pasaba los días en calma. A veces, cuando sonaban sus propias canciones en la radio, sonreía. Según su familia, cada melodía la devolvía brevemente a la vida. Cuando escucha copa tras copa, mueve los labios, como si todavía la cantara, contó su sobrina en una entrevista. El país, por su parte, no la olvidó. Su figura comenzó a adquirir una aura casi mítica. Los homenajes se multiplicaban, los tributos llenaban auditorios y sus canciones se reeditaban una y otra vez. Su voz, la misma que ya no podía emitir, seguía viva en el corazón de México. Pero más allá del homenaje, su historia dejó al descubierto una verdad incómoda: el precio de ser mujer en una industria hecha para hombres. Lucha Villa había desafiado al machismo con su fuerza, pero al final, el sistema la devoró. El cuerpo que había resistido tantas batallas fue traicionado por la vanidad impuesta por ese mismo mundo que le exigía mantenerse joven y perfecta. La cirugía que buscaba rejuvenecerla terminó silenciándola, una ironía cruel para una mujer que había hecho de la autenticidad su bandera. Sus amigos más cercanos, Vicente Fernández, Juan Gabriel, Aída Cuevas, guardaron respeto absoluto. Juan Gabriel, quien la admiraba profundamente, dijo en una entrevista: Lucha Villa fue la única que me hizo temblar con una canción. Su voz era México, y aunque ya no cante, sigue siendo la más grande. Con el paso del tiempo, su silencio se transformó en símbolo. Lo que empezó como tragedia se convirtió en lección. Su mutismo forzado representó a todas las mujeres que en algún momento fueron silenciadas por el sistema, por la edad, por el machismo o por el destino. Lucha Villa se volvió un monumento viviente al coraje y a la fragilidad. Su familia asegura que en los años recientes vive con serenidad. En su casa de Chihuahua pasa las tardes en el jardín, viendo el cielo y escuchando los mariachis que a veces tocan frente a su ventana. Ya no puede cantar, pero su expresión aún tiene la dignidad de una reina. Mi madre sigue siendo fuerte. Aunque no hable, sus ojos dicen todo, comentó su hija.
El público, cada vez que vuelve a escuchar su voz grabada, experimenta la misma mezcla de emoción y tristeza, porque hay algo profundamente humano en su historia. La caída de una mujer que no fue vencida por el talento, sino por la fragilidad de la carne. La voz más poderosa del norte fue silenciada no por el destino, sino por la mano del hombre. Ese es el clímax emocional de su vida, el contraste entre la fuerza y el silencio, entre la mujer que conquistó el mundo y la que hoy vive en calma, recordando a través de los demás lo que alguna vez fue. Y de algún modo, eso es más poderoso que cualquier regreso, porque en su silencio, Lucha Villa sigue enseñando que hay silencios que gritan más fuerte que cualquier canción. Y cuando suena su nombre, el país entero recuerda la lección más dolorosa y más bella que dejó su historia. Que hay silencios que gritan más fuerte que cualquier canción. Desde la mirada de Fama MX, Lucha Villa no fue solo una cantante de rancheras, fue una revolución silenciosa que cambió para siempre la forma en que México escuchaba a sus mujeres. Su voz no era perfecta, ni buscaba serlo, era auténtica, terrenal, capaz de mezclar el amor, el orgullo y la rabia en una sola nota. En un país que durante décadas le dijo a las mujeres que debían cantar bajito, ella decidió hacerlo con toda el alma. Su legado es más grande que la música. Representa la resistencia de una generación que se negó a aceptar los límites que la sociedad imponía. En los años 60, cuando las mujeres en el espectáculo eran decorativas, ella se plantó en el escenario como igual entre los mariachis, fumando, bebiendo, riendo. No necesitaba pedir respeto, lo imponía. En su figura cabía la contradicción más hermosa del México profundo, la fuerza y la ternura, la humildad y la soberbia, el dolor y la dignidad. Lucha Villa desafió al machismo no con discursos, sino con presencia. Fue una mujer que cantó al amor sin miedo, que habló del deseo sin culpa, que lloró sus derrotas con la misma pasión que concelebró sus victorias. Mientras muchos hombres del género ranchero construyeron sus carreras sobre la imagen del macho invencible, ella mostró el alma de la mujer herida, sin filtros ni disfraces, y el público la amó precisamente por eso, porque se reconocía en su verdad. Paradójicamente, fue el mismo mundo que la celebró el que la empujó hacia el abismo. La cirugía que buscaba mejorarla fue producto de esa presión invisible que exige juventud eterna a las mujeres, incluso a las que ya lo dieron todo. Su tragedia no solo fue médica, sino simbólica. El silencio que la envolvió reveló la crueldad de una sociedad que exige belleza, pero no tolera el paso del tiempo. Y sin embargo, Lucha Villa nunca se rindió. Su cuerpo se apagó, su voz se detuvo, pero su esencia siguió viva. En su mutismo, encontró una nueva forma de comunicación. Sus ojos, sus gestos, su presencia siguen hablando. En ese silencio hay un mensaje poderoso, que el arte no se mide en palabras ni en sonido, sino en la huella que deja en el alma. Hoy, su figura es más que una leyenda musical. Es un símbolo de las mujeres que fueron silenciadas y aún así encontraron la forma de ser escuchadas. Lucha Villa representa a todas aquellas que fueron juzgadas por ser demasiado fuertes, demasiado libres o demasiado humanas. Ella demostró que el coraje no consiste en nunca caer, sino en aceptar las cicatrices con dignidad. En Fama MX vemos en su historia una metáfora perfecta del México que ella representó. Un país herido, pero orgulloso, que canta para no llorar, que sigue de pie incluso cuando el destino le arranca la voz. Cada vez que suenan sus canciones, el tiempo se detiene y su espíritu regresa. No importa que ya no cante, su eco sigue educando, inspirando, recordando. Lucha Villa no fue una víctima del destino, sino una sobreviviente del mito. Su historia no termina en un quirófano, sino en la memoria colectiva de millones de personas que la siguen escuchando. Ella enseñó que el verdadero poder del arte no está en la permanencia del cuerpo, sino en la eternidad del alma. Y quizás ahí radica su grandeza, en haber demostrado que la voz más fuerte no siempre se escucha, a veces se siente. El tiempo ha seguido su curso, pero el silencio de Lucha Villa aún suena. En cada rincón donde alguna vez escuchó su voz, en cada mariachi que entona sus canciones, hay una presencia invisible que no se ha ido. Su historia, tejida con fuerza y dolor, se convirtió en uno de los relatos más conmovedores del espectáculo mexicano. Hoy, retirada de los escenarios, Lucha vive lejos del ruido que alguna vez la envolvió. Su mirada, serena pero profunda,
conserva la intensidad de quien lo entregó todo. En su casa, las paredes guardan recuerdos, discos de oro, fotografías con Vicente Fernández, Juan Gabriel, Lola Beltrán y entre ellos su propio retrato en blanco y negro, sonriendo con esa mezcla de orgullo y melancolía que la definió. México la recuerda con gratitud. Su voz fue el eco de una época en la que cantar era también resistir. Ella cantó por las mujeres que no podían hablar, por los corazones rotos que no sabían cómo seguir. Y aunque su voz se perdió en el quirófano, su mensaje sobrevivió. La dignidad no se opera, el alma no se apaga. A veces, el destino tiene una crueldad poética. Le quitó el don que la hizo inmortal, pero le regaló algo más poderoso: el silencio como legado. Un silencio que no duele, sino que enseña. Un silencio que nos obliga a escuchar lo que siempre estuvo ahí. La verdad detrás del aplauso, la fragilidad detrás de la fuerza, la humanidad detrás del mito. Cada vez que alguien canta La Tequilera, o Copa tras Copa, la voz de Lucha Villa revive entre los violines. Su espíritu se asoma en cada nota, en cada acorde que suena con orgullo y nostalgia. No hay muerte posible para quien cantó con el alma abierta. Su historia nos recuerda que el arte verdadero no pertenece al cuerpo, sino al tiempo, y que a veces los grandes artistas no se despiden con una última canción, sino con un silencio que lo dice todo. Porque aunque los médicos apagaron su voz, Lucha Villa sigue hablando desde otro lugar, desde la memoria colectiva, desde la emoción que aún eriza la piel cuando escuchamos su nombre. Y mientras haya una mujer que cante sin miedo, mientras haya un corazón que se atreva a amar a pesar del dolor, Lucha Villa seguirá viva, en el aire, en las canciones y en ese silencio que grita más fuerte que nunca.